Ahanba maktada tabiribin koi mayambo amuk kahanna Krista Gimingda Christian Living Ministry YouTube channel ki behalf tagi welcome tawzari ngasi su aikoi amuka anawba sabat aikoi ki punsida ishor na pinabire hairaga asigumba magi sinai draba wahay asi naina nabagi khudong sabado aikoi bu pibikre ngasi gi hapta asigi para asi naina raga aikoi gi thawai gi khongthangda henna ishor ngonda nakshin bangambo oishinu haibase ahanbada mayambu sumaina haizening bani ishorna aikoi gi nainaba asida mapung phana yaubiraga aikoi phajana bap taba ngamba oishi ngasi asi para mapan subani week number 9 ni para asige mamingna contrary passes masida aikoina chamam na ba khara achumaina onna taina bagumna uba bible gi passages sing bible gi verse sing wahai sing gi maramda aikoina masigi hapta asida sumaina aikoina nainagadori Ngasigi memory text ase aikoina John chapter 5 ki verse 39 aduda laye John chapter 5 ki verse 39 You search the scriptures for in them you think you have eternal life and these are they which testify of me Jesu Christ na hairamba wahay ni aikoina ishorge scripture ishorge bible ishorge wahay asibu thido o pao naino maramdi maduda ahingba punsi lay amasung maduda iriba pumnamakse Jesu Christ gi maramda haibani haina John chapter 5 ki verse 39 da sumaina haibi Paul na haye Ekoina 2 Timothy chapter 4 verse 2 amasung 3 da Paul na sumaina haibi Preach the word be ready in season and out of season convince rebuke exhort with all long suffering and teaching for the time will come when they will not endure sound doctrine Apostle Paul na kri haibi braharga ishor gi wahay ase sando o ishor gi wahay ase mi mayam da nokoina lautho o aduga matam oirabusu matam natbusu matam khuding makta aikoi se ready oiraga thorang tawraga layo mi mayam bu ishor gi wahay digi mokoi bu convince tawhalo mokoi bu chaibiyo mokoi bu inkhat piyo aduga mokoi ngonda khangba kuina khangbiba adu leina nabagi pangan adu nokoina hapiyo Maramdi ishorgi aphaba wahay ase takpiraga lawroidaba matam lakrani haina 2 Timothy gi chapter 4 verse 2 and 3 aduda Apostle Paul na hay amuka Peter na kari haibi bra 1 Peter chapter 3 verse 15 da always be ready to give a defense to everyone who asks you a reason for the hope that is in you nangonda nang na Christian oiriba nang na Adventist oiriba nang na Jesus Christ bu lawsiliba aduga siribu so muka hingat kani haibage asa lairiba se karigira haina mingonda hanglakpa madamda nang na khumbang amningai nangi thajaba asibu defense tawbang amningai nang ni ishorgi wahay ase pawo naino matam pummakta nang ready tawraga layo haina asumaina Bible na haibi duna lay aduna aikoina bab taba ngamba araiba Bible versing dukhak paraga aikoigi apambada doctrines hemna na bakhak tawroidabani adubu aikoina thazariba amadi aikoigi doctrine ga khetnaba maramsingda aruba difficult oiba verse contrary oiba verse sing adusu nainaraga aikhoise kadaida soibage karida chumthopa yabage haibadu yengba tai immortality of the soul thawaidi sibanaide haibage maramda mioi kharana thazariba adu achumbra haibage maramda aikhoina masigi hapta sida nainagadori masigi nainaba sidagi achumba adu khanglaklaba matamda aikhoina seranana chatliba singbu hal achumba lambida amuka halakpa yaningai gi damakta makoina hanglakpa wahang khudingi paukum minungsiga kuina khangbi baga yauna piba ngamnanaba aikhoina hotnasi aduna ngasigi hapta asida aikhoina nainagadabase immortality of the soul laye haibagi passages sing Bible da laiba sing ado achumba mak Bible na kri haibra haibado aikoi sumaina thidok minasi Sunday ki portion da aikoini yengba matamda the rich man and Lazarus Luke 16 verse 19 through 31 da ina khunba nupa aduga Lazarus ka amana sargada amana maigi komda lairaga wari sana khibagi wari adu aikoini uba phange
Masida piriba wari se afterlife haibadi sirabagi tungda amuk mapok ama pokpagi maramda asengba mak iba nate haibagi karamba khudam karamba asengba adu ekoi utpa ngambra haibado ekoi mayam naina minasi Bible scholars kharana Luke 16 gi verse 19 through 31 da piriba ina khunba nupa amasung Lazarus gi wari ase literal oina hangadabani haibagi makoina sumaina takpiduna tambiduna lay asengba mak oiba wari ni haina makoina hai tasengna mak hakchang na siraga thawaidi hingduna lay haibase makoigi thazabani amasung masigi Luke chapter 16 gi wari asidigi makoina masise proof oina sumaina sijinaraga lay masina asengba wari adumak oiradi haibadi literal oiba tarabadi Karmaina tawgadra haibda ekhoni yengse ahanbada karigumba masina asengba wari adu oirabadi sarga amasung hell khamnung leibak haibdi maigi kom asi atukki matik naknaba amaga wari sanaba yaba yamna naknaba mafam ama oye haibse ekhoina khangba tai karigumba wari ase asengba oirabadi ani subada aduga masina achumba oiradi asi leibakta hell aduda hakchang di sikraba adubu thawaising haksang si kraba thawaising ado conscious oiduna gyan ta aduna mamit leiduna natraga makhut masa leiduna magi leiton tang leiduna amadi aram khorang ba thirsty and hungry ase pauduna khangduna leiba tai habse aikoina Luke 16 gi 23 amasung 24 adudu uba phange masise oithokta ba wafam haibaduni Maramdi masida aikoina sargaga prithibiga adukki naknaraga amaga launaba ngangnaba ase taba aduga maduda maigi kom aduda leiba ko hell aduda leiba mi singna makhut masa palaga chaklamba ising khorangba phawba haibase oi thokloi haibase aikoina uba phange adubu masina karigumba masigi wari se asengbani hairadi ahum subada aikoina khanggadaba se karira masi se achumbani hairadi sarga leibakta leiba haibase harau nungaiba mafam oiroi maramdi makhoigi nungsiraba mama macha masu mayamna mainungda haibadi maigi kom aduda awa khangliba adu uraga kamaina makhoina sargada nungaina laithokpa ngamgadra ko asisa ekhoina khallagi yengsi masina asengba oiradi Ishorna sarga leibaktuda awaba pitaba anaba krishu leiroi haina Revelation 21 gi verse 4 do wasak pibado aremba tarani aduna Lazarus ka ngasai gi ina khunba nupa gi wari ase karishu literal nate masidi aikoi gi gyan taba nungaina nabagi damakta parables oina wari oina kari haisera ko picture story oina aikhoida tambi bani habse aikhoina uba phange asigumba Bible ga chana draba mayam se uraga Bible scholars kharana masi se asengba wari natte literal natte adubu masi se supnate gi parable ni aikoi bhap tana na ba bhap taba nungaina na ba wari oina libi bani habse khangdok pangamki Bible scholars kharana ko marak aduda makhoising adugi marak aduda George E. Ladd masigi nupa ase non Adventist ni mana sumaina hai masigi wari ase asengba nate literal nate adubu parable ni haina amasung sumaina mahakna continue to ina khunba nupa ga Lazarus ki wari asina thawaidi side haibage maramda ko state of the dead ke maramda kari issue takpi de haina mahakna mahake lyric eschatology in the New Bible Dictionary gi page 388 aduda iduna lay mahak se non Adventist ni adubu Lazarus amusung ina khunba nupa asina miyoi bana sirga aikoi gi thawai mai gi komda wana laye habse mahak na su yade habse aikoi na uba phange maramdi makoi se Bible se phajana thiba singne habdo aikoi na uba phange ina khunba nupa amadi Lazarus ki wari duna ina khunba nupa ado phirol phajaba setli adubu Lazarus adudi bikhyari ni beggar ni phirol segaiba amot paseli aduga apat pa dakpham full of sores ai yamna lei haina ekoina Luke ki 16 gi verse 19 amasung 20 aduda uba phange masina tambi basidi karino hairaga Lazarus amasung ina khunba nupa asig warina ekoi bo tambi basidi karino hairaga
hꯧzik ki taibang sidadi ina khuna phiron phajana setlaga mingchat leiraga sarga leibak changnanabagi guarantee amata leite haibado masigi wari dige ekhoita po asmaina uhningbugi maramna masigi wari se ishorna parables oina haibi bani aduga ani subada masina ekhoibu tambining ribe sikrira hairaga miyoibagi panthungpham haibadi destiny haibase houzik ki punsi dagi lep kadabani hayeng sirabagi tunga aikoge panthungpham destiny ase hongdokpagi khudong chaba leite haibado utpinana bani habse Luke 16 gi verse 25 amasung 26 aduda aikoina sumaina uba phangi Luke 16:23 the yeng bakanda sumaina hai in Hades where he was in torment he looked up and saw Abraham far away with Lazarus by his side masise ina khunba nupa aduna Hades haibade mongpham adudagi mana yengkhatpa matamda mana awa khanglaga yengkhatpa matamda Abraham ga Lazarus ga leibadu uwe haina sumaina Luke 16:23 da hai in Greek ki londa masi ina khunba nupa na leiba maphamde Hades haina kawe aduga masise Hebrew gi londa Sheol haibaduga chap manai aduga karigumba Hades natraga Sheol natraga grave taseng namakti Hebrew na Sheol hairiba aduga Greek na Hades hairiba se grave mongpham adubune masise karigumba mongpham ase eternal torment ko lomba naidana aikhoibu awa mai chakpi maina lowrga yamna wana khangba mapham ne haina aikhoina lowba tarabadi aikhoina Psalm 16 gi 10 adude yengba kanda Jishu Christa masamakchu masigi Hades haiba mapham masigi Sheol haiba mapham masigi grave haiba mapham asida changki mongpham aduda changki adu oirabadi Jishu Christa su mongpham aduda haujiki ina khunba nupa asina wana khangbagumna khanglamba tabra haibasi aikhoina hangba tai aduna this interpretation do not stand correct with the rest of the Bible. Aduna ina khunba nupana maigi komda awa khanglaga Lazarus pu sargada leiba Lazarus pu mana uraga kalakhiba Abraham gonda mana nijakiba Ishor gonda mana nijakibse asengbane haibse Bible gi mapham atopada ibesinga sukman mana de haibse aikoina ngasigi Sunday gi portion asidigi uba phange aduna Sunday gi portion asida aikoina khangada sidi masidi taibangpan asida ina kaira khunba aduna Piron Pazaba set pa ming chat pa aduna ekoi sarga chat pagi guarantee pide aduga ani shubada masigi wari na ekoi bu tambining basidi karira ekoi ne hinglingai gi punsida ekoi gi aran khubam adu ekoi ne lep haugadabani hayengwai sikhraga amuka ekoi pungning honingai matam chance laite habadu kha utpi bane habse ekoi ne usi Monday gi portion aduda today you will be with me in paradise. Luke 23 verse 39 through 43 da Jishu Christa na huran banupa da ngasi aina nongonda hairibani nanga aiga sarga da laiminagani haibagi aduda mayamna confuse at ribase karira haibada aikoina sumaini yengminase immortality of the soul hakjang na sirasu thawaidi side thawaidi omorni haibasingi khwaidigi chawba khutlai oina sijinariba Bible verse ase Luke 23:43 si amani. He replied adu Jishu Christan asmaina kume truly I tell you aina nangonda sengna hairibani comma today you will be with me in paradise ngasi nanga aiga sarga da laiminagani haina Jishu Christan kombiki Bible version ayambana comma asi you haiba wahi adugi matungda loina thamnai maramdi madu oiradi irai habade Friday numit tumak tuda Jisuga huran banupa ado paradise sarga leibakta laimina kre habigi artha thok hananabagi damakta Bible writers mayamna you adugi mathangda koma ase he hap khipani habse uba phange aduna aikoina Luke 23 verse 43 John 20 verse 17 amadi John chapter 14 verse 1 through 3 sida Jishu Christana Crosta yaliba nupa aduda haibaga aduga Jishuna amuka hingatpa Sunday morning da Mary Magdalene da haikibo wapam aduga amuk Jishuna magi seboxing da pikibo wasak aduga yengminaba matamda Jishuna huran banupa aduda Friday numita Crosta haikibo wapam dugi asengba artha ado aikoina asengna uba phangani hairiba verse akum Luke 23:43 John 20:17 amasung John 14:1-3 ase paba matamda Jishu Christa na huran banupa du da haikibase karira haibado aikoi tasengna khangma ngamgani
Karigumba Friday numituda Jisu ga ran banupa ado sarga chatkre hairadi karigi Sunday morning da Jisu na hingat pa matam da Mary Magdalene ngonda Jisu Kristana ay busoki gunu maramdi ay ipagi manakta sarga da chatri hai kibra ko ase ekoi na hangba yabo wapamne Jisu masin thirabra matam aduda karigumba Jisu ga huran banupa adu si kiba numituda Friday numituda sarga chatle hairadi Jisu na magi disciples sing magi sebok sing the wasak lamba John chapter 14 verse 1 to 3 da I will come and receive you so that where I am you may be also ai amuka lakhi gini nakoi bu launa na ba aina leifam da nakoi ga leigini haibagi wasak asiju aran ba tare haibse ekoi na uba phange aduna Luke 23 verse 43 gi isu asi today ngasi Greek kilona ngasi today haibase kari haibra ga makoina semeron haina haibo haisina yamna achobo issue ama oina lay aduna Luke na ibigi style sing yenglabadi today ngasi semeron haiba wahi asina thoglak kadaba thodok tubu sandok na takpani aduga importance ase today ngasi haibo wahi du danate adubu today ngasi haibo wahi adugi matung da lakadaba adubu importance oina pi bani habse Luke ki writing styles aduda ekoina sumaina irai rai na khangdok pangammai aduga amuk khwai achoba issue aduna karira hairadi koma hapche lakpa koma hapagi mong amadi koma hapagi mafam duda yamna achoba issue ama so amuka laiki asengba mak Luke na ibasi gi style adu illaga yenglabadi ekoina Luke 23 gi verse 43 ase asumna iram gadabani achumbadi asumna iram gadabani adudi karira truly I say to you today aduda koma haplam gadabani truly I say to you today comma you will be with me in paradise aina nangonda ngasi sengna hairibani ko nanga aiga sargada laiminagani ko haina ishorna hairam gadabani asengba makti the way of Luke's writing ase adu oigadabani habse aikoina Bible digi uba ngame Jisuna numit tuda pungpham duda huran banupa adubu mahak huran banupa aduda mahakpu kanbi khre haibagi asa ado lauthok pi bakhaktane madu numita adubu kari amatta madudigi henba makhoi ani sargada chalaga irai numita mapagi maphamda sargada laimina khre haiba kari shu laite adubu nangbu kanbi khre haibagi waphamdo khakta Jisu Kristana confirm tawbi bani haibdo uba phangi Bible da ekoina punctuation haibadi comma full stop semicolon colon asigumba singse amatta inspire nate haibase ekoina uba phangi punctuation ase Greek da natraga Hebrew da amata laite haibase jo ekoina khangjin bana phai punctuation mark ase ekoina 1611 aduwai da khakta da New King James version aduda insert tawba haurakhi Bible da hapa haurakhi bani haibase jo ekoina uba phangi adu already Bible ibasingna makhoi gi apamba mong da artha thokhanna ba tawkhiba thabak ni haibase ekoina taseng uba phangi masigi context haibade Luke 23 gi context ase verse 39 dagi 43 asi akoina phajana paradi soidana hena gyan tagani habse aigi thajabani huran banupa aduna Jisu da nije khibase numit aduda kanbiyo haikhide adubu ishor nahaki ningthau leibak lakpa numit aduda aibu ningsingbiyo aibu kanbiyo haina haiki habse akoina verse 42 aduda uba phange aduna di huran banupa aduna phau khange ma siba numitta ma sarga chatloi ma bu kanbiraga ma bu sarga lebak ta pubiroi habse ma khangba ngame adugi damakna mahangna kari haike ishor nahaki ningthau leibak lakpa matamda haibade mahaki ningthau leibak ti karamba kanda lakadaba Jisu Krista gi ningthau leibak ti second coming gi matam aduda nangna second coming lakpa matam aduda aibu ningsing biu ko haina huran banupa aduna phawba haiki habse aikoina context study tawbada uba phange aduna ngasai gi Luke 23 gi warida Jisu Krista na cross ta yan minari ba huran banupa ado ngasi nang aiga sargada laiminagani haibagi koma laifam aduga today ngasi haiba wahi adubu aikoina lana sijinaraga artha adu lana Kibani, Jisu Krista numit aduda sarga chatti habse John 20 gi 17 dagi akoina clear oina uba phange aduga John 14 gi 1 2 3 da Jisu Krista na magi se boxing da mana wasak pi khiba aduna madugi numit makta huran banupa adu sarga krishu chatte habse taseng na masigi lesson dagi akoina tamba phange Tuesday ki portion aduda to depart and be with Christ
natraga dying and being with Jesus. Ko masigi wari ase koi na uba pange. Apostle Paul na ai ase taibang pan gi punsi ase da hingba pamdre masi ai shiraga Jesus Christa ga thuna laimina ning kre haib gi wahai ado mayam na misunderstand daw bani. Aduna ase se koi na Philippians chapter 1 gi verse 21 amasung 23 aduda pange. Aduda Apostle Paul na kri hai, for to me to live is Christ and to die is gain. Ai gi damakti ai hingba haib se Jesus Christa da lai ai na si ki ba haib se ai gi damakti yam tong jabani, having a desire to depart and be with Christ, which is far better. Aduna ai taibang punsi sida kui na hingba pamdre aduga Jesus Christa ga thuna laimin na ningba gi wakhan ase ai ngonda lai maram di maduna hena phai haina Apostle Paul na hai ki. Aduna masida Paul na maha Christa ga laiminaba pamle haibagi wafam sisu lana laudana Paul mahak siradi numitu da mahak sarga da Jisu ga laiminaba du pambagi damagna Paul na masisi haibani haina ngasi mayam na aikoi bu tambiraga ngangbiraga laibase aikoi na tai adubu taseng na Bible na madu haibra haibda aikoi yengsi Paul na hausi ki taibang punsi se thadok laga Krista ga laimina ningbigi apamba phongdok pasigi maramdi mahak siraga mahak ki thawaina sargada Jisu ga laimina bado pambagi wafam natte adubu masidi Sumnatagi Paul na haujiki taibang sida awa anang khangduna leiba punsi se loisin hallaga ishor da potha zabadu pambani haibase aikoina uba phange maramdi Paul na khange madudi asibana karishu mabu ishor gi maphamdigi khaidok hanba ngamlaroi haibase Paul na phajana khange. He knows that death and grief could never separate him from his Lord Jesus. Magi asibana mong phamna Jesus Christa ga maga lainari ba mari adudi kari shu thadat pangamlo habse Apostle Paul na mayek sengna khangbagi maramna ai sibana phare ai sirabadi taibang pan gi awanang se khangla roi haibagi maramna Philippians 1 asida hai khibani habse akoina Bible dagi sumaina tasengna uba phangba ngame chin inausing Paul na khange habadi mahak na taibang punsi loidana si kiba numit tudagi mahak gyan lairaroi conscious oiraroi taibang gi awa anang khanglaroi adubu mahak na mongphamdagi hek Jisu na hingat hanbiba numitta mahak soidana Jisu ga laiminagani habse mana phajana khangki habse akoina 1 Thessalonians chapter 4 gi verse 17 adudagi uba phange amaromda miyoibana hek sikhra bagi matungda Ishor ga laiminare haina su aikoina sumaina lauba yai amuka han haige miyoibana heksi khraba matungda Ishor ga aikoi laiminare haina su aikoi sumaina lauba yai maramdi karigira aikoina siraga hek hingalakpa numituda aikoi Jisu ga laiminagani ko si khrabagi tungda aikoi chahi chama oigera chahi lising ama oigera aikoina ngairaga mongphamda leire haibado aikoina karisu khangba ngamloi aikoi phauroi aikoi karisu gyan taba ngamloi aikoi se sire haiba aikoi na khangani aduga amuka aikoi na hek gyan tarakpa matamda hek hingatpa matamda aikoi hingle haiba amuk khangani madu hek khangba mi kok aduda aikoi se Jisu Christa ga laiminagani habse aikoi na uba phange adu oirdi aikoi na hek siba numituda Ishor ga laiminai hairaba phawba yai masigi artha asibu taseng aikoi na khangba tarabadi hoi Paul taibang sigi awa anagi chaitheng marak sida kuina hingbudo pamlamde mahak sikhraga taibang gi awa ana kaya sibu bidai piram laga hek mana mikap thokpa mikupta Jisu ga laimina bado mana pamja khibagi maramna Paul na hai ke ai kuina hingbase pamdre ai sirga Jisu ga laimina bado pamkhre haibagi arthadi sikhiba numita ma sarga salaga laimina bado pambanate adubu mana sikhrabasu mabu asibana munba ngamlaroi haibado khangi mana hek hingat pam mikupta mana amuka gyan hek lairak pam mikupta Jisu ga laimina gani habdo magi thazaba ma oi ki habse oba phange adugumna aikoi su ko aikoi gi punsi sida awa anang thengnaraba matamda ningba kairaba matamda aikoi gi isa singna ngausinaraklaba matamda aikoi ase hingduna lainingde siba pame aduga chap manai Paul na sumadi se phawraga masi se hai kebani adubu numit aduda Apostle Paul na ai sira hek siba numita ai sarga chatlaga Ishor ga laiminabagi apambado phongdokhiba natte haibase ngasi gi paradagi ekoina tamsin jasi Wednesday gi portion aduda the spirits in prison
kaisum sangda lay khraba thawai sing aduda Jishu Christ na preaching tawkhibgi maram aduda mi mayamna chamamna ribado aikoini yengse. First Peter chapter 3 verse 18 through 19 aduda aikoina sumain over phange. But made alive by the Spirit, by whom he also went and preached to the spirits in prison. Aduna Jishu Christ na mana sirba matamda mongpham aduda mahakna maigi komda natraga hell aduda natraga kaisum sang aduda thawai sing awa khang liba thawai sing aduda preaching tawba chatki haina. First Peter 3 18 verse 9 18 dagi 19 phawba ibado mayam na ngasi misunderstand tawraga lay habado akoina uba phange. First Peter 3 verse 13 through 20 maru oina verse 19 amasung 20 du da yengladi he went and preached unto the spirits in prison ko Christana siraba matam aduda Jishugi Tawaina, Nawa matamda, Pokning Hong Kidaba, Tawai sing aduda, preaching Tauru Ki Hain Hai. Masigi prison Haibo Haisibo, hell, Kamnung Laybak, Maigi Kom, Adugumna Handok Piraga, Jishuna, Si Kraba Tawai sing dubo, Amuk Pokning Hong Handanaba, preaching Tau Ki Hainam Yam Nangasi Tambiraga Labase, La Quaidiga Laybak Tibani is in housing. Adugumna, Equina Zungasi, Equigi, Nung Sidaba. Nahaki aikoigi si kraba ima ipa icha singi thawai gi damak prathna tawbina naba maigi komda awa khang liba mayam gi damak ta haijabiduna makoibu amuk sarga lebak ta changhan naba una han naba haina tambiduna lai ngasi mayam sina Masise immortality of the soul bu thajabasingi understanding ni makoina First Peter 3 verse 19 sibu lana tambiduna laire habse akoina ahan bada khangjin si Masise achumba oiba yaroi karishu ko isin housing masidi sopnatagi fanciful notion adugumbane ko mayam gi nungaina na ba ikoi gi wakhanda dum nungaina na ba haiba khaktane haibse ikoina mayek sengna uba phange adu ai phajana haige kari gi damak tamasi je achumba oiroi dabra haiba gi maram da ko maram di pap tawraga si khraba singi second chance amuk pukning honglaga aran khubam salvation phangbagi khudong chaba leite haibse ikoina Hebrews chapter 7 gi verse 27 amasung 28 adu da uba phange adu oiredi kari gi damak amuk aran khubam phanglaroi daba Aran kupam pangbagi chance amatta laitraba singda Christana pau sandok lubagi kari darkar laibra ase ekoi khalagi yengse Si krabasing gyan laitana unconscious oidana final resurrection numit adu lak tripawa mongpham da laigini haina Bible na hai ko Job 14 gi 10 through 12 Psalm number 146 gi 4 Ecclesiastes 9 gi 5 aduga 1 Thessalonians 4:13 gi 15 phawa asi text mayam laye ko ai koi unconscious oirga mongpham da ngairaga laigini hingat panumita ai koi conscious am oirga sarga chatkini habse iduna laye ta sengnamak 1 Peter 3 gi verse 19 gise Jishuna si kraba thawai singduda pau sandok pane hairadi karigi nowa matamda pukning hongkhidaba sing aduda khak pau se sandok bra haibagi wangse ekoina hangba yai adugi matungda nowa gi ising ichau gi matungda pap tawkiba pukning hongdaba sing adugi damaktedi Jishu Christana karigi pau se sandok khidabra ko asise karigumba asengbane hairabati ko 1 Peter 3 gi 19 gi spirit in prison kaisum sangda lay kraba thawai sing haibase kana buno haibdo verse 20 na mayek sengna takpi tu na lay makoi adudi karira antediluvian haibadi nawagi ising ichaw mamangda pukning hong khidaba mi sing adubuni Spirit as a Greek na pneuma haibagi haina asmaina season pneuma haibase karamaina season na braharga ahingba ko hingliba mising adugi thawai adubu Greek kilon na pneuma spirit haina season masi si kibasingbu spirit haina karisu season na de ta ko hingliba mising gyan tariba mising taba ngamliba aduga losin bangamba those who can hear and accept the salvation message adubuni haibase aikoina asmaina masigi word study tawba matamda aikoina phangba ngamme aduna masida prison kaisum sangda haibagi wahaisina pap ki kaisum sangda laikhibasing adubu haibani adubu masise tasengna literal prison natraga hell kamnung laibak maigi kom adubu natte haibagi khudam khara aikoina Romans 6 ki verse 1 through 23 aduga Romans 7 ki verse 7 through 25 adude yenglabde aikoina sengna uba ngamgani
aduna first Peter 3 gi wari ase si kraga hell da ko mai gi kom da awa khang le ba thawai sibu amuk kanbiba pina na bajisu na preaching tawki banate habise akoina sengna khangjin si adubu masidi hingduna leiba ko sidriba पाप की बोंदी ओइख्रबा पाप की मिनाई ओइख्रबा थवाई सिंगदुबु पाप तिगे हंदोक पिननबा संदोक की बवा पाउनी हाइबसे एकोइन मसिदिगे सुमाइना भाप ताबा ngamba ओइसि होजिकति लोइसलपदा थर्सडे की पोर्शन अदुदा सुमाइना क्रि हाय the souls under the altar Irat pungi makhada irat pungi makhongda leiba thawai sing haibagi ekoina Revelation 6 ki 9 aduda yenglaga ekoina uba phange aduda kri hai when he opened the fifth seal I saw under the altar the souls of those who had been slain for the word of God and for the testimony which they held John ne yengba matamda manga suba seal adu hangdorakpa matamda altar adugi makhong aduda sikraba Jisu gi mingi damakta martyrs oikraba adu singbu hatpi kraba adugumba singi thawaina kaplaga lauraga leibdo uki hai John Masisi wahi ase laure harga ngasi de amuka mayam na serana na tambiraga lay to aside yengo masi dusu iduna laye aikoi gi thawai se side haina tambiraga lay adubu krira aikoi ni yengmena se Revelation 6 ki 9 through 11 karam na Jisu gi mingda hat pi khirba sing martyr sing gi thawaina altar du gi makha de gi kaptuna lauri bano haibage matang da aikoi na sumaina yengse hojik se Revelation 6 da manga suba seal chum fifth seal ado hangdork pa matamda angak pa thoki madu hek hangdok pada Jisu gi mingi damak martyrs tobi khraba singi thawai singduna altar dugi makha digi laurakhi they were crying to God for vengeance ishor ngon da krigi makoi na lauki makoi bu hat pi khraba mi singdugi mathakte ishor nang na laman khumbiyo krigi hojik phawba makoi bu laman khumbi dribra haina makoi na ishor ngon da lauraga kaplaga wakat chakhi habido ekoi na masi do upa phange masi gi altar latna pung ase altar of burn offering du bu ne haibase ekoi na khange maramdi fifth seal hangdokpa matamda blood haibadi e haibagi wahai asi yawe masi ekoina Leviticus 4 gi 25 digi khangba ngame maramdi masi se burn offering ne haibase ekoina khangba ngame burn offering sida priest aduna sa adugi e blood ado latna pung altar adugi makhongda haidokpani haibase ekoina loina khange maduga chap manana Jisu gi mingi damakta martyrs haibadi hatpi khraba si khraba martyrs oi khraba singi e ado ishor gi altar du da laye haibane haibadi masi se literal natte adubu masi se metaphorical oina haibi bani haibase ekoina khangse the soul under the altar ase symbolic ni masi symbolic oigadabani masibu literal asengba oina lauradi tasengnama Jisu gi mingi damak hatpi khraba martyr sing ado makoi haraudre makoi sargada leiraga haraudre adubu makoi ase vengeance laman khumbiba laman khumning bagi wakhan pik thalaga sargada makoi lei habse akoina lawba tabani isin inausing adu oiradi makoi Jisu gi mingda martyrs tawkhibagi artha kari leiribra ko artha kari su thoktre makoina laman khumning ba wakhaldo tasengna leiraga ishorda laman khumbina naba kari gi makoina haijaraga leigidra asengba oirabadi mase akoina khallaga yengse John the Revelator da uhan khiba sarga haibadi heaven ado asengba mak sarga natte haibadi sarga da tasengna leidaba poching ado John da uhan ki haibse ekoin uba phange sarga da there are no white red black or pale horses ko sarga da angauba angangba amuba majusi thaba sagol tasengna sarga da amatta leite adubu John da di makoi sing ado sarga da uhan ki Jisu Krista asi asengba mak yaw macha oina mangakta thang na yalaga e thoktuna leite habso ekoina uba phange aduga Daniel amasung Revelation da uba
sasing ado aseng bamak prithibi asida laiba natraga sarga da laigidaba adugumba sasing amata nate habso ekoina uba phange adugumna sarga gi altar da hakchang yaudaba thawai singna karishu laite habsa ekoina khangadabani ko sarga gi irat pung aduda hakchang yaudaba thawai singna Jishugi ming the martyrs tau krabasingna makoi ge thawai khakta aduda lauraga laibase mase literal krish oiro habse ekoina khangbangam khangche khangjin bana phai masi se ko masi singse symbolic ni habse soidra bwani haina ekoi ge SDA Bible commentary ge page 778 volume 7 aduda ekoina uba phange George E. Lett, Mrs. Non-Adventist ni mahak se 7-day Adventist nate mahak sinamana commentator ama commentary iye magi commentary aduda asmaina hai Revelation 6 ki verse 9 through 11 se immortality of the soul gi maramda kari shunate adubu masi se supnatawgi makhoi adoji shu gi mingi damak hatpi ki martyrs tawbi ki haibado utnanaba symbolic oina hai khibni haina mahakna maki lairik aduda a commentary on the Revelation of John page 103 aduda mayek sengna ibi duna lai mahak se non-Adventist ni mahak phajana khange mas immortality of the soul natte karishu laite sarga gi asengba irat pung aduda tasengna mak martyrs oikraba singge hakchang yaudaba thawai singna lauraga laiye habse mahak yade habse ekoina uba phage adu makni Bible na ekoi bo takpi busu tasengna mak makoi se literal natte habse adu Jisu gi mingi damakta sikhiba singgi I adugi laman adu ishorna nongmadi khumbi gini makhoi bu kauthokte makhoi bu ishorna lausin bi habdu utna bagi damakta masi se symbolic oina ngangbi bani habse ekoina khangsi aduna Jisu gi mingi damak tamthiba mi hat pi khraba singge hakchang yaudba thawai sing sarga gi altar da makhoi bu hat pi khraba sing du da laman khumbi na ba ishor da kaptuna haijaduna leire habse aranbo oigani habse ekoina ngasi gi study asidi ki khangdoksi Masidi supnatagi Jishugi mingda adugumba mi hat pi kraba singdugi mathakta ishorna nomadi shoidana laman khumgani haibado khanghanna nabagi damakta asigumba metaphorical oiba ko symbolic oiba wahi londa ase sijinarga ekoi gyan taningai haibi bani asise taseng namak sargagi altar aduda sikraba singi thawaina laudana khongdana laman khumbiyo haidana leite aseng bamak sargada lairaga makoi taibung panda leibising amuka laman khumbiyo na hai khigedra haibase ekoina khanglaga masi se asengba literal nate adubo masi symbolic ni haibase ekoina sengna kangjin hause Howzik the conclusion loinamak para asi subsil laga ekoi smaini yengsi parable about the rich man and poor Lazarus teaches us that in this life men decide their eternal destiny ngasai gi ina khunba nupa aduga Lazarus ki wari adudige ekoina khangadabasi masi thawai side haibage wakhanda ekoina khangadaba natte maigi komda ekoi gi thawai hingduna le haina ekoina khangadaba natte adubu masi di supnadige ekoi gi eternal destiny ko lomba naidana ekoina phangadaba asiba natraga ahingba haibage punsi se ekoi hinglingai dige ekoina khanhogadabani sikrabagi tungda ekoi gi destiny se change tawbi yaroi haibse Lazarus amasung ina khunba nupa adugi wari dige ekoina ngasi lausin hause ani shubada Jisu Christa ga cross da simina khiba adugumba nupa adugi wari na ekoi bu tambi basidi krira salvation is by grace and not by our works aran khubam phangba haibase ekoi gi aphaba tawbagi maman phangba natte adubu Jisu gi thauza gi maman phangbani haibase masigi wari dige ekoina lausin hause aduna masigi wari isna it never talks of the immortality of the soul masina thawai di side hakchang si ru haibagi maram da kari shu haide adubu masina ekoi bu maru oina takpi ningbadi krira aran khubam phangbase thabak ki mapana natte adubu supna dagi Jisu gi mapana ni haibada takpina nabani habse ekoina lausin jase ahum subada Paul na mahak taibang pan gi punsi ase siraga thuna Jisu ga laimina ningkhre haibage artha se krira taseng namak ma numit aduda siraga magi thawaina hakchang yaudruba thawaina Jisu ga laimina badu mana pamba natte adubu masidi krira hairaga taibang pan gi awa anang chaitheng ka ekoina khange magi punsi da kayamuk
persecution ase nang khibra haibidu ko adugumba mayam ase lanthorga ai potharaga aina hek mi kapthorak panumita ai sarga da jisu ga laimina bado pam khre ai ase si khrabadi ai unconscious oikrani abuka aina hek conscious tawrak pa matam da jisu ga laimina rani aduna ngasi gi taibang pan ge awa anang se ai kuina khangba pamdre haibidu khak haibane masina Paul na hek si banumita magi thawai chatkani immortality of the soul do Paul na so defense tawbane Paul na so accept the way haibidu ai koina lowroi da bani habse ai koina khangjin si mari subada Jishu Kristana kaisum sangda haibde maigi kom the hell aduda mangpham aduda mana kumtharaga thawai sing aduda preaching tawki haibase tashengnama asibagi thawai sing aduda mana preaching tawbanate aduba masidi krira harga pap ki kaisum sangda laikhraba pap tawraga kai pap ki kaisum sangdagi thorak pangamdraba sing aduge thawai sing aduda haibde thawai habde aikoi gi hakchang miyoi basing aduda ishorna preaching tawbani haibse aikoi na khangse manga subada iroi bada Jishu Krista gi matamda Jishu Krista gi mingi damakta haina martyrs tawkrabasing Jishu gi ming paiba gi damakta heart pi krabasing gi thawai aduna sarga gi altar aduda Jishu Krista bu laman khumbiyo haina lauri base mase literal nate ta sengna mak makoi gi thawai sarga da laiba nate adubu masidi karira hairaga masise symbolic oina symbols oina haibi bani madudi karino hairadi ishor gi faithful followers sing magi damakta sebi king basing ado ishor na ning sing laga laye magi mingi damakta awa khanga martyrs taw ki basing gi makoi bo hat pi ki ba makoi bo tamthi na tawbi ki basing adugi mathakta ishor na nongmadi soidana laman khumgani habdo takpi na nabagi damakta Ishorna masigi wahai ase sijina kibani kari amata makoi ase tasengna makoi gi thawai se sargada lairaga ishor gi mafam da makoi na lauraga khonglaga leiba asengba magnate masi gyam taba nuwaina nabagi damakta aikoi ngonda tambi bani habse aikoi na sumaina lausin bangamba oisi masini ngasigi hapta asigi sabbath school ase masigi sabbath school naina ba asina aikoi na contrary oiba yamna chamam na ba chayet na ba yamna bhap ta ba da lu ba asigumba Bible versing na high ba asina immortality of the soul asibu support kari su taude masi ga aseng ba context adoi ko na study tau baganda masi ai koi gyan ta ba nungai na mo gi high bi bani maduna high ba di masi ni habse ai koi na chap cha ba khang ba ngam bo oisnu masi khang ba asina ai koi na khang ba aduna mi buthi na chairaga nangi do lale achi tau ga da bani haina ai koi na ngang ba natraga minung siga kuina khangbi baga loinana achumba ado mayam da tak thopa ngamba so oisi tabi khraba na koi mayam gi matakta ishor gi thoi dop hendo pa bor adu pinabi ba oirasana